Mai ka puka ʻana o ka lā i Haʻehaʻe a i ka welo ʻana o ka lā i Lehua, aloha, aloha kākou e nā nā hoa a me ka ʻohana o ka ʻEkalesia. Eia mākou e hoʻomaka hou ana i ka nānā ʻana iā Come Follow Me ma ka ʻōlelo makuahine o Hawaiʻi Paeʻāina a me ʻoukou, a mahalo nui ko ʻoukou komo ʻana mai. Um, I kēia lā, pōmaikaʻi ʻia kākou um, e lohe a e hahai i ke aʻo ʻana a ko kākou hoa ʻo Kawehi Kammerer. Um, a mahalo nui iā Keliʻikanoe Mahi a me Lono Ikuwā, a ʻo wau hoʻi ʻo ʻAhulani Wright. ʻO mākou kekahi um, hui liʻiliʻi um, me nā me nā puʻuwai nui e hahai a e hoʻāʻo e holomua ma ke ala e hoʻi ai iā Iesū a me ko mākou Akua nui. Um, no laila, um, e hoʻomaka ana kākou i kēia lā me um, ka pule wehe um, na Keliʻikanoe, a laila na Kawehi e aʻo ana iā mākou mai ka puke um, mai ka ke Kauoha Hou um, ma nā puke, ma, ma nā mokuna ʻelua ʻo Mataio a me Luka. Um, no laila, e Keliʻikanoe ka, ka pule ke ʻoluʻolu. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua mana loa, mahalo mākou iā ʻoe no kēia hui ʻana o mākou i kēia lā. Mahalo no ka hiki iā mākou ke ʻākoakoa ma o ka ʻenehana, a no ka hiki iā mākou ke mālama i kā mākou ʻōlelo makuahine. A e ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe, hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau, a keu hoʻi ke kumu a ma kona hoʻomākaukau ʻana no, no ia aʻo ʻana iā mākou, a e hoʻopōmaikaʻi pū i kona kino i polapola i loko o kona wā ʻōmaʻimaʻi. A mahalo mākou iā ʻoe a no nā mea a pau, a ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. Ke hoʻolele wau i ka haʻawina. Mm. Aloha kākou. Um, mahalo no, no kēlā leo pule. Um, ʻo kēia ka haʻawina i hoʻomākaukau ʻia e kālele ana ma ka puke ʻo Mataio, mokuna ʻelua, a me ka puke ʻo Luka, mokuna ʻelua. A ʻo ka wehena, ua nui hoʻi ka poʻe i ʻike maka i ka hānau ʻana o Iesū, a no laila, ke noʻonoʻo kākou um, iā Iesū a me kona hōʻea ʻana i kēia honua nei, um, mamake wau e heluhelu i kēia mau paukū mai Luka ʻelua, a na ʻAhulani e heluhelu no mākou. Luka ʻelua. ʻO Iosepa kekahi piʻi aʻe, mai Galilaia, mai Galilaia aʻe, mai loko mai o Nazareta, ke kūlanakauhale a hiki i Iudea, i ko Dāvida kūlanakauhale i kapa ʻia ʻo Betelehema, no ka mea, no ka hale ia a me ka ʻohana a Dāvida. I kākau ʻia ai me Maria, ka wahine i hoʻopalau ʻia nāna e koko ana. A ʻoiai lāua ma laila, hiki kona manawa e hānau ai. Hānau ihola ʻo ia i kāna makahiapo kāne, wahī ihola iā ia i ke kapa keiki, a hoʻomoe ihola iā ia ma kahi hānai holoholona, no ka mea, ʻaʻole wahi kaʻawale no lākou ma loko o ka hale hoʻokipa. A i kēia ʻāina he mau kahu hipa e noho ana i ke kula, a e kiaʻi ana i kā lākou mau poʻe hipa i ka pō. Aia hoʻi, kau maila ka ʻānela o ka Haku i o lākou lā, a hoʻomālamalama maila ka nani o ka Haku iā, iā lākou a puni, a makaʻu loa ihola lākou. A ʻōlelo maila ka ʻānela iā lākou, Mai makaʻu ʻoukou, no ka mea, eia hoʻi, ke haʻi aku nei au iā ʻoukou i ka mea maikaʻi, e ʻoliʻoli nui ai e lilo ana no nā kānaka a pau. No ka mea, i kēia lā i hānau ai ma ke kūlanakauhale o Dāvida, he ola no ʻoukou, ʻo ia ka Mesia ka Haku. Eia hoʻi ka hōʻailona no ʻoukou, e loaʻa auaneʻi iā ʻoukou ke keiki ua wahī ʻia i ke kapa keiki, e moe ana ma ka ma kahi hānai holoholona. A ʻemo ʻole maila ka lehulehu o ka pūʻali o ka lani me ua ʻānela lā, e hoʻoleʻa ana i ke Akua, e ʻōlelo ana, E hoʻonani ʻia ke Akua ma nā lani kiʻekiʻe loa, a he malu hoʻi ma ka honua. He aloha nō i kānaka. Eia hoʻi kekahi, a hoʻi akula nā ʻānela i ka lani, mai o lākou aku. ʻŌlelo ihola ua mau kānaka kia, kiaʻi hipa lā, kekahi i kekahi. ʻEā, e haele kākou i Betelehema e ʻike aku hoʻi i ia mea a ka Haku i hōʻike mai nei iā kākou. Haele wikiwiki lākou, a ʻike ihola iā Maria a me Iosepa, a me ke keiki, e moe ana ia ma kahi hānai holoholona. A ʻike lākou, hoʻolaha akula lākou i ka ʻōlelo i haʻi ʻia mai iā lākou no ia keiki. A ʻo ka poʻe i lohe a pau, mahalo ihola lākou no nā mea i haʻi ʻia aku iā lākou e ka poʻe kahu hipa. Mahalo e Ahu. Uh. Ua paʻakikī ka hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina no ka mea, hiki ke ʻike i ka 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 ʻoliʻoli o kēia wā o kona hānau ʻana ʻia a me ka nui poʻe i hōʻea e ʻike iā ia a me ko lākou um ʻano haʻahaʻa me ko lākou ʻano um, ko lākou ʻano um, naʻau pōmaikaʻi paha, ʻeā, like, ʻike lākou pōmaikaʻi wale ka hiki ke ʻike i kēia mea kūpaianaha hoʻi. A no laila, um, Eia ke kekahi kiʻi um, o Maria me Iosepa a me Iesū Kristo a inā hiki iā kākou ke hoʻolohe uh, i kēia mele a noʻonoʻo iā Iesū. Auē. Alia iki e nā hoa. E holomua kākou a laila e e hoʻolele wau i ke mele ma hope mai. Um, Eia kekahi kiʻi ʻē aʻe o nā kānaka like ʻole uh, e kipa ana iā Iesū. Ua hōʻea nā poʻe mai nā wahi like ʻole o ka honua uh, a mai nā kūlana like ʻole kekahi, mai nā kūlana kiʻekiʻe a i nā kahu hipa hoʻi. nā poʻe haʻahaʻa kekahi. A no laila, um, ke noʻonoʻo kākou i ke ʻano o kona hānau ʻia ʻana ma kahi o nā o ka hale holoholona hoʻi, uh, ʻaʻole ia he haukapila me ka mīkini hōʻolu ea e like me kēia mau lā. Um, A pono e paʻipaʻi lima no Iosepa ʻoiai he kauka ʻo ia ma ia pō kekahi um, e, e mālama ana i kāna wahine. A no laila, um, ʻae. e Keliʻikanoe, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia mahele. A hiki nō. Mataio ʻelua. A hānau ʻia ʻo Iesū ma Betelehema i Iudea, i ke kau iā Herode ke aliʻi, aia hoʻi, hele maila nā Māgoi mai ka ʻāina hikina mai a Ierusalema, i ka ʻī ʻana mai, A aia lā, Aia lā, i hea ka mea i hānau iho nei i aliʻi no ka poʻe Iudaio? No ka mea, ua ʻike mākou ma ka ʻāina hikina i kona hōkū, a ua hele mai nei mākou e kukuli hoʻoma, hoʻomaikaʻi iā ia. A lohe aʻela ʻo Herode ke aliʻi, ʻapoʻapo aʻela kona ʻōʻili ʻo ia a me ko Ierusalema a pau. A laila hōʻuluʻulu aʻela ia i ka poʻe kāhuna nui, a me ka poʻe kākau ʻōlelo a nā kānaka. Nīnau maila ʻo ia iā lākou, Aia lā i hea kahi e hānau ai ʻo ka Mesia? Haʻi akula lākou iā ia, Aia i Betelehema i Iudea nei. No ka mea, ua palapala ʻia e ke kāula penei, ʻO ʻoe, e Betelehema, i ka ʻāina ʻo Iuda, ʻaʻole nō ʻoe ka mea ʻuʻuku loa i waena o ko Iuda poʻe aliʻi, no ka mea, mai loko mai ou e hele mai ana kekahi aliʻi, nāna e hoʻomalu i koʻu poʻe kānaka o ka ʻIseraʻela. A laila kiʻi malū akula ʻo Herode i ua mau Māgoi lā, nīnau pono akula iā lākou i maopopo ai ka manawa i ʻikea aku ai ua hōkū lā. Hoʻouna akula ʻo ia iā lākou i Betelehema, ʻī akula, Ō haele ʻoukou, e ʻimi pono aku i ua keiki lā, a loaʻa hoʻi, a laila e haʻi mai iaʻu, i hele aku hoʻi au e kukuli hoʻomaikaʻi iā ia. A lohe aʻela i kā ke aliʻi, haele akula lākou, aia hoʻi ka hōkū a lākou i ʻike ai ma ka ʻāina hikina. Lele ʻē akula ia i mua o lākou, a hele akula, a kau ihola ma luna pono o kahi e noho ana ʻo ua keiki lā. A ʻike aku lākou i ua hōkū lā, hauʻoli nui loa aʻela lākou. Komo lākou i loko o ka hale, a ʻike akula i ua wahi a i ua keiki lā, a me kona makuahine ʻo Maria. A moe ihola lākou, hoʻomaikaʻi akula iā ia, a wehe aʻela lākou i ko lākou waihona waiwai. Hāʻawi akula lākou nāna i ke gula a me ka libano a me ka mura. A ma ka moeʻuhane, pāpā ʻia mai lākou, ʻaʻole hoʻi hou aku i i o Herode lā, a ma kekahi alanui ʻē aʻe i hoʻi aku ai lākou i ko lākou ʻāina. Mahalo e Keliʻikanoe. A no laila, ke ʻano o nā makana i hāʻawi ʻia aku iā Maria no, no ka Mesia. Um, mahalo wau i, i kēia mau moʻolelo, a kohu mea lā, maopopo mākou i kēia, mo, kēia moʻolelo, ua lohe mua ʻia, akā i koʻu heluhelu hou ʻana, um, ua pā nui ʻia koʻu naʻau no ka mea, ua loaʻa kekahi ʻano kaʻina a ua ʻike i ke ʻano o ko ka Haku um, he hana kūikawā, he hana um, kūhelu um, e hoʻomākaukau um, i ka honua no kona hōʻea ʻana mai. A no laila, Um, pehea kākou e hōʻike i ke aloha iā Iesū Kristo a ke noʻonoʻo wau i kēia nīnau a keu hoʻi ma hope o ka heluhelu ʻana um, i kekahi o nā paukū mai Mataio a me Luka. Um, um, noʻu iho, ʻo koʻu um, manaʻo ʻo ia nō ka, ka lawena, ka... Ka ka hoʻāʻo ʻana e e lilo haʻahaʻa e like me ka Haku, e like me kona hōʻea ʻana i kēia honua nei. ʻAʻole i mālama ʻia kekahi paikau a i ʻole kekahi pāʻina nui. ʻAʻole ʻo ia hoʻolaha i nā kānaka a pau. ʻO wau ka hoʻōla. Akā, ua hōʻike ʻo ia i ke aloha, auē nō hoʻi, um, ma o kona hana, kona alakaʻi lawelawe. A ʻo ia nō koʻu mau manaʻo. He mau manaʻo ko kekahi? E like me kāu, ua um, palapala iki ʻekolu mau huaʻōlelo um, e pane aku ai i kēia nīnau. ʻO ka mea mua, ka hoʻohaʻahaʻa iho, e like me kāu i ʻōlelo ai e Kawehi. Um, he laʻana maikaʻi kēia moʻolelo no kākou a pau e hoʻomaopopo um, hoʻomaikaʻi ʻia nā mea haʻahaʻa. A laila, ʻo ka mea ʻelua, e mākaukau. Um, e like me nā kahu hipa, e mākaukau ke kāhea ʻia kākou, e hahai a i ʻole e e hele a hoʻomana a i ʻole hoʻo, hoʻonani i ke Akua, e mākaukau kākou e hele, e hele wale. Hele wale nō me ka, me ka mākaukau. A laila, ʻo ka mea ʻekolu e palekana e ʻano kūpale iā iā Iesū. Uh, ke ke ʻōlelo nā kānaka piliwi ʻole, um, e kū kākou ma kona ʻaoʻao. E like me nā nā um, nā magoi Kike kēlā huaʻōlelo. Nā magoi e, li, e palekana iā Iesū, e kūpaʻa nona ma kona ʻaoʻao, um, e, e, um, e mālama iā ia. Pēlā wau, pēlā, um, pēlā e hōʻike aku ai ke aloha um, a mai kēia mau um, paukū ʻelua, kēia mau mokuna ʻelua wau i loaʻa ai kēia mau manaʻo. Mahalo. Mahalo, nani wale kēlā manaʻo e kūpale iā ia a e um, yeah, e hoʻomanaʻo iā ia mai uh, kona ʻano haʻahaʻa. Mahalo e Ahu. He mau manaʻo ʻē aʻe? Okay. Mahalo e holo E, oh, yep. Nui nā manaʻo. E, nui nā, nui nā manaʻo u, um, i ko kākou heluhelu ʻana i kēia mau paukū no ka mea, he mau haʻawina, he mau hōʻailona i loko o kēia moʻolelo. Uh, ʻo ka poʻe Hawaiʻi, ka, uh, ʻo ka mea mua, ʻakahi nō a pau ka wā Kalikimaka, eh? No laila, ua hoʻole, hoʻolauleʻa kākou i ka hānau ʻia ʻana o Iesū, i ka hānau āiwaiwa, ka hānau hiwahiwa o Iesū Kristo, me kona makuahine ʻo Malia, a me kona makua kāne lūauʻi, ʻo ia hoʻi ʻo ke Akua Mana Loa, a me ka makua hānai, ke kahu hānai hoʻi, ʻo ia hoʻi ʻo Iosepa. A, no laila, ʻo ia ka mea mua. Ua hoʻolauleʻa kākou no kēia mea kūpaianaha. ʻO kēlā huaʻōlelo ʻo hoʻolauleʻa, ʻelua mau manaʻo. Ka mea mua, e hoʻohauʻoli, e, ʻo ia kekahi manaʻo. Ka manaʻo ʻelua, ʻo ia hoʻi ka ke kala ʻia ʻana, ka mihi ʻia ʻana ke kanaka kekahi i kekahi. No laila, ma, ma ua hānau lā, ua hoʻolauleʻa ʻia kākou e ia. A he mau hōʻailona e hōʻike ana i kēlā, ʻo ia hoʻi ka puka ʻana mai o ka hōkū, a ua hānau ʻia kēia keiki no nā kānaka a pau, e like me kāu i ʻōlelo mai ai, e Kawehi, nā poʻe kiʻekiʻe, ʻo ia hoʻi nā poʻe mākoi, nā poʻe naʻauao, nā poʻe akamai, a me nā poʻe haʻahaʻa, ʻo ia hoʻi nā kahu hipa. A ua hānau ʻia ʻo ia ma kekahi kūlana kūlanakauhale i kapa ʻia ʻo Betelehema, a ua wānana ʻia kēia hānau ʻia ʻana e Maika, mokuna ʻekolu. I loko o kēia kūlanakauhale liʻiliʻi. i loko o, uh, o kēia hale o Iudea. ʻAʻole he mea nui, he mea liʻiliʻi kēia kūlanakauhale. No laila, he hōʻailona kēlā e hōʻike ana iā kākou mai ka mea liʻiliʻi mai ka mea nui. A ʻo kēia hale o Kawika, ua hānau ʻia ʻo ia i loko o kēia lālani moʻokūʻauhau. Ma, inā heluhelu ʻia ka, ka mokuna mua, e, e helu papa ana ka moʻokūʻauhau o Iosepa. A ʻo Iosepa aia nō ʻo ia i loko o ka hale o Kawika. A nānā aku wau, ua, nā, ua heluhelu aku nei au i ka lālani he 14, 16 paha um, hanauna mai Tavita a, a hiki loa i Iesu Kristo. Now, ʻo kēia ka ʻaoʻao o kona makua kāne hānai. A ʻo kekahi mea nani, uh, inā nānā aku ʻoe ʻo Tavita, ua pepehi ʻo ia i kekahi kanaka ʻeā ma ka pūʻali koa a um, ua hoʻoipoipo ʻo ia a laila male ʻo ia i kēlā wahine. A mai ia, mai ia mea, mai ko lāua pūhaka mai i puka mai ai ʻo Kolomona, Solomona. No laila, he, he moekolohe, he pepehi kanaka i loko o kēia lālani. A e like me kaʻu i ʻōlelo aku ai, he hoʻolauleʻa kēia. Um, na Iesū i i um, hoʻokumu i kēia mihi o ka Haku, yeah? Ka mihi i ka lālani o luna, ka lālani o ko kākou mau poʻe kūpuna, ko lākou mau hala, ko lākou mau hewa, hala, a lawehala ʻana a pau, a hiki i ka, ka hua hope loa, ka hua hope loa o kēia ao nei. No laila, na Iesū i, i um, Oh, ʻo ia kekahi mea. A laila ka hope loa, nui nā hōʻailona, eh? ʻO kekahi mea aʻu i ʻike ai, ʻo ia hoʻi ka, uh, he aha, kahu hipa. ʻAe, ua he, ua mālama paha ʻoukou i nā hipa? mālama paha ʻoukou i nā pipi? Uh, hauna, eh? Hohono. No laila, ua hānau ʻia ʻo ia i kahi hānai holoholona, ʻaʻole kēlā he, e like me kāu ʻōlelo, ʻaʻole kēia he haukapila maʻemaʻe me ka ʻēsē. No laila, hānau ʻia ʻo ia me nā hipa, me nā pipi. ʻAʻole wau ʻike inā he puaʻa. Eia nō naʻe, lilo ana ʻo ia i kahu E like me ka ʻōlelo ʻia ʻana he kahu hipa ʻo Iesū. ʻO kākou nā hipa, hele ʻauana e a hoʻi hou mai, hele ʻauana e a hoʻi hou mai. Hiki iā kākou ke lohe i ka leo, i ka leo kani uh, o ka pēpē. Yeah. Lohe kākou i ka, ah, ka, ka, ke kani mua a ka pēpē. ʻO ia ke kāhea mua a Malia lāua ʻo Iosepa i lohe ai i ka leo heahea kā lāua keiki hiwahiwa āiwaiwa ʻo Iesū Kristo. A laila ka hope loa kala mai iaʻu nui nā, nā manaʻo akā ʻo ke gula nā makana i hoʻo, nā hoʻokupu i makana ʻia i nā ma, mākua um, e nā poʻe māgoi. ʻO kekahi mea, ʻo ia hoʻi ke gula, eh? A ua ʻike ʻē ʻia e ke Akua e pepehi ʻia ana kēia keiki ʻuʻuku um, e Herode. No laila, ʻo ia ke kumu i i hōʻike ʻia ia i nā poʻe māgoi, ʻaʻole hoʻi hou mai, ʻaʻole haʻi aku i ke aliʻi, ʻaʻole loa, no ka mea, pepehi ʻia ana. ʻAno like kēia moʻolelo me ko Kamehameha hānau ʻia ʻana, ʻeā? Pepehi ʻia ana, no laila, e pepehi ʻia ana kēia mau keiki a pau loa. No laila, hele lākou i kahi kahi ʻāina ʻokoʻa, ʻo ia hoʻi, ʻAikupita. A pehea lākou i komo ai? Me kēia gula, ua loaʻa nō hoʻi ke kālā e mālama aku ai kā lā, kā lāua pēpē, kā lāua kamaiki, a, a hiki i ka mākaukau ʻana e hoʻi hou aku ai i, um, i Galalea, eh? No laila, na ke Akua i hoʻopalekana, i kūpale kiaʻi i ke, i kāna keiki, kāna keiki hiwahiwa, Mai ka hoʻomaka a i ka pau ʻana. ʻAe, no laila, Nui nā manaʻo, akā, pehea kākou e hōʻike ai ke aloha iā Iesū Kristo? E aʻo kākou, e aʻo kākou no kona ola holoʻokoʻa mai ka hānau mua a mai ka hānau ʻana a i ka make. A kala mai iaʻu ka lōʻihi ka walaʻau ʻana. Mahalo e Lono, no, mahalo ʻia uh, kou hāpai manaʻo a uh, i kēia um, i kou akamai ma kēia kumuhana mahalo no kou kaʻana like ʻana mai. No laila, ʻo kēia ka mahele e Lono nāu e heluhelu. A hānau ʻia ʻo Iesū ma Betelehema i Iudea, i ke kau iā Herode ke aliʻi, aia hoʻi, hele maila nā māgoi, e, ua helehele, heluhelu anei ia? ʻAʻole anei? Ua heluhelu ʻia. Na Kiliʻikanoe i heluhelu ʻē, a? E. Kala mai. ʻAʻole pilikia. Hiki iaʻu ke hīmeni. um, ua kaʻa i hope paha wau. Eia. E, ʻo ia. Ke, a hala akula lākou, aia hoʻi, ʻike akula ka ʻānela a ka Haku e Iosepa i ka moeʻuhane, ʻī maila, E ala, e lawe i ke keiki a me kona makuahine, a holo aku i ʻAigupita. Pehea lā, ʻakahi nō a hānau ʻia, haʻalele. Hele i ʻAigupita, ma laila e noho ai, a ʻōlelo hou aku au iā ʻoe, no ka mea, e ʻimi ana ʻo Herode i ke keiki e pepehi iā ia. Ala aʻela ia, lawe aʻela i ke keiki a me kona makuahine i ka pō, a holo akula i ʻAigupita. Ma laila ia i noho ai a make ʻo Herode. Maikaʻi kēlā. No laila, kō aʻela ka ʻōlelo a ka Haku ma ke kāula i ka ʻī ʻana mai, Ua kāhea aku au i kaʻu keiki mai ʻAigupita mai. A laila, He hōʻailona kēlā no ka mea, ua lawe, ua lawe ʻia ka hale o ʻIseraʻela i ʻAigupita a noho pio no ka manawa lōʻihi, a hoʻi hou lākou i ko lākou ʻāina i ʻōlelo ʻia, pēia nō ʻo Iesū. Hele mai ʻAigupita mai a hoʻi hou i ko lākou ʻāina i hoʻopōmaikaʻi ʻia. Kala mai iaʻu, 16, a laila, ʻike aʻela ʻo Herode, ua hoʻohoka ʻia ʻo ia e ka poʻe māgoi, ukiuki loa ihola ia, kēnā akula ia, a luku akula i nā keiki kāne a pau o Betelehema, a ʻo nā wahi a puni e kokoke ana i ka poʻe ʻelua makahiki a hala i, i lalo, i ka manawa i nīnau pono aku ai ia i ka poʻe māgoi. A laila, kō aʻela ka ʻōlelo a ke kāula a e Ieremia e ʻī mai ai, Ua lohea ka leo ma Roma, he pihe, he uē ʻana, a me ke kani kanikau nui, e uē ana ʻo Lāhela no kona mau keiki, ʻaʻole loa ia ia, ʻaʻole loa ia i nā, no ka mea, ʻaʻole aʻe nei lākou. A make ʻo Herode, a laila, ʻikea akula kekahi ʻānela o ka Haku e Iosepa ma ka moeʻuhane i ʻAigupita. ʻĪ maila, E ala ʻoe, e lawe i ke keiki a me kona makuahine, a e hoʻi aku i ka ʻāina o ka ʻIseraʻela, no ka mea, ua make ka poʻe i ʻimi mai e pepehi i ua keiki nei. Ala aʻela ia, lawe aʻela i ua keiki lā, a me kona makuahine, a hele akula i ka ʻāina o ka ʻIseraʻela. Akā, lohe aʻela ia, ʻo ʻArekelau ke aliʻi ma ma Iudea i pani no ka i pani no ka hakahaka o kona makua kāne ʻo Herode. Makaʻu ihola ia i ka hele aku ma laila, a ao ʻia mai ai ma ka moeʻuhane, hoʻi aku, hoʻi aku ia i ka moku ʻo Galilea, Galilaia. A hiki akula ia i kekahi kūlanakauhale ʻo Nazareta ka inoa, noho ihola ia i laila, pēlā i kō, i kō ai ka ʻōlelo a ka poʻe kāula, e kapa ʻia ʻo ia he Nazarene. Ah. A no laila, ua, ua pakele nō, ʻeā? I loko o kēia hihia nei, ua hiki mai kekahi ʻānela e, e ʻōlelo mai, e hōʻike mai. iā lākou ʻo kēia ka wā e pakele aku. A no laila, ke noʻonoʻo wau i ko mākou ola a me nā wā e mea pā mai ka ʻuhane me ka ʻōlelo e pono e haʻalele, ʻaʻole ʻaʻole kēia kekahi wahi kūpono. Um, ʻo kēlā ka wā e hoʻolohe maikaʻi, ʻeā, a mahalo wau i nā ʻānela e um, hāʻawi i kēlā leo aloha hoʻi. A no laila, kala mai. Na ka Makua Lani i alakaʻi iā Iosepa a me Maria ma nā wā pōpilikia. He aha ka ʻike mai Mataio ʻakahi a heluhelu ʻia Mokuna ʻElua, paukū 13 i ka 23, e pili ana ke kūpale ʻana mai nā pōpilikia? Pehea ka makili noʻonoʻo pilikino e kōkua iā mākou e palekana i ko mākou ʻohana a me nā hoaaloha mai nā pōpilikia. He aha nā manaʻo kōkua mai nā kāula a me nā luna ʻōlelo e puka lanakila mai nā hihia? Kala mai no ka pela hewa, lanakila. No laila, um, he mau mana, uh, nīnau i loko o kēia, no laila, uh, e like me kaʻu um, ke, ka manaʻo o Makili Noʻonoʻo Pilikino, nui, nui, um, kala mai, i loko o koʻu ola, mau manawa, aia wau ma kekahi wahi a ua lohe wau i kēlā leo, a i ʻole ka leo e e kōkua e ʻāpono ke i kekahi hana a hōʻoia ua pololei paha. A no laila, um, ʻo kekahi moʻolelo, hoʻāʻo wau e hana me ka wikiwiki. Um, ma ka lā Helewī, makahiki 2020, ma ka wā maʻi ahulau, ua hele ʻo wau a me ka ʻohana i Laniupoko ma Maui. ʻAʻole wau i hoihoi i ka hele ʻana i laila ma ia lā, no ka mea, ua ʻike wau ʻo ia nō ka pō Helewī kekahi, a no laila, ua noʻonoʻo wau, oh, noho mākou ma Wailuku, pono e kalaiwa aku i, uh, kalaiwa aku i Lahaina, a laila, e pāʻani, hoʻolilo ikehu, a e piula ana, ʻaʻohe ikehu no ka lā Helewī. Uh, akā, ua manaʻo ka ʻohana, ua koho ka ʻohana a pau, a, a ua ʻeu koʻu koho e hele i Kanahā, a no laila, i laila nō mākou i hele ai. Um, iā mākou e hoʻomākaukau ana i ka hale peʻa a me ka meaʻai, ua hoʻomaka nā keiki e hele i kahakai me nā ʻanakē, nā ʻanakala. And aia kaʻu keiki ʻo Puamana mai ka lani, um, me lākou. So, hele ʻo ia iā Keluia, a laila hele ʻo ia iā ʻAnakē Uʻi. A i loko o kēlā wā, um, ua poina ʻia kaʻu keiki. Aia wau e hoʻomākaukau ana i ka meaʻai. A ua manaʻo wau, aia ʻo ia me nā ʻanakē, no laila ʻaʻole wau i hopohopo. Ua ʻike kaʻu um, ko keaka kāne iā Puamana e lana ana ma ke kahakai a ua ʻuwā ʻo ia me ka leo nui a ma hope mai ua huki ʻo Kamakani ko Uʻi kāne iā Puamana a ʻaʻohe ʻaʻohe ea, ʻaʻohe hanu, ʻaʻohe ola ma kona kino ma ia wā no laila ua Lawe ʻia kona kino ma ka, ma kahi o ke one. A me ka pōmaikaʻi, aia ʻelua kanaka me ko lāua ʻohana. Kekahi he um, EMT, a laila kekahi he kinai ahi, kanaka kinai ahi. Um, ua ʻuā wau iā James, aia ʻo ia e heʻenalu ana. Holo ʻo ia me ka wikiwiki, kāpae ʻo ia ka heʻenalu ma ka pōhaku, kīloi wale, holo ʻo ia. ʻO kāna hana mua, ʻo ia nō ka kau ʻana kona ʻeli, mau lima ma luna o ke poʻo o kaʻu keiki a e pōmaikaʻi ana iā ia. A ma hope o kēlā ua puka mai ka wai. A ua manaʻo wau, ua ʻano hilahila uh, koʻu uʻi kāne no ka mea ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole wau i noʻonoʻo e hana pēlā, no ke aha mai? A no laila, hāʻawi ʻo ke Akua iā mākou i kēia mau ʻānela a me nā makana i hiki iā kākou ke pala, pa, um, pakele i nā hihia, nā pōpilikia hoʻi. A no laila, ʻo ia hoʻi koʻu moʻolelo liʻiliʻi inā he manaʻo ko kekahi e hāpai mai. Mahalo e Kawehi um, i ka hōʻike ʻana i kēlā moʻolelo. Um, i koʻu hele, lohe ʻana, hoʻolohe ʻana i kēia mau um, paukū, um, ʻo ka mea i ʻupu maila, ʻike, ʻike ke Akua i nā mea a pau ma ko mākou ola. ʻIke, ua hoʻolālā ʻē ʻia, ʻike ʻē ʻia, e like me ka hana a um, Iosepa me Maria, me ka, ke keiki Iesū. Ua ʻike ʻē ʻia nā pōpilikia like ʻole ma ke ola a hoʻolālā ke Akua i ke ʻano no ka no ka ʻimi ʻana i i ala kūpono no kākou e e aʻe ai kēia mau pōpilikia e e puka lanakila. Uh, e like me kāu e Kawehi, ua ʻike ʻē ʻia, ua hoʻonoho ke Akua um, i kēlā mau kāne paha ma ke ola o kāu mau, kou mau um, kaikuaʻana kaikaina. A ua ʻike ʻē ʻia e ʻaʻole kēia ko um, kua manawā e hoʻi ai iā ia no laila. Um, he, ua hoʻolālā ʻia he, he, um, he hihia e kōkua iā ʻoukou a pau ma kēlā lā e hilinaʻi, e hilinaʻi i ka mana a ke Akua i hāʻawi ʻia i nā luna kahiko o ka hale pule, i kāu kāne hoʻi, um, e hilinaʻi iā Iesū a me ka, ka, kona mana uh, ma ka honua nei. Um, ʻo, ʻo nā pōpilikia a pau ma ko kākou ola he, he hōʻike wale nō no kākou. No laila, ʻaʻole, ʻaʻole pono kākou e luʻuluʻu a kaumaha a, a, a hāʻawi pio e pule i ke Akua a nāna e hōʻike aku iā ʻoe i kona mana nui a e um, hōʻike iā ʻoe i ke ala kūpono e pakele ai i nā mea, nā mea ʻino loa, nā mea ʻeha loa. Mahalo. Mahalo e Ahu. A no laila, um, he aha nā manaʻo kōkua mai nā kāula a me nā luna ʻōlelo e puka lanakila ai mai nā hihia. Um, ua noʻonoʻo wau iā ʻAnakala Gordon B. Hinckley, ʻo ia koʻu kāula punahele. Um, na, ua kālele nui ʻo ia ma nā Beatitudes, ʻeā? Uh, e like me kēlā manaʻo o ka haʻahaʻa be, be humble. Um, and ʻaʻole wau ʻike, kēlā loina haʻahaʻa he mea nui e like me ka mea i hāpai ʻia kēia lā e kākou. Um, he loina maikaʻi e mālama uh, i loko o ko mākou ola no ka mea na ke kepolō e hoʻāʻo e e hoʻōho iā mākou e manaʻo ʻo mākou ka ka mea ʻoi loa paha a i ʻole e hoʻopiʻi iā iā mākou iho ma luna o kekahi ʻaʻole kēlā ke ʻano o ka o ka lula nui ʻeā aloha kekahi i kekahi. A no laila, ʻAe. Mahalo e hoʻomoana kākou. Oi. A no laila, eia ka panina e uh, ʻo kēia kekahi manaʻo mai um, ka Baibala, a nui aʻela ka naʻauao, a me ke kino o Iesū, a me ke aloha ʻia e ke Akua a me nā kānaka. A no laila, ua aloha nui ʻia ʻo ia, a e hoʻolele ana wau i ke mele mai koʻu kelepona paʻalima. Kamaʻāina paha kekahi o ʻoukou i kēia mele. Mahalo kākou. Lana ka manaʻo, ua hiki iā kākou ke hoʻomanaʻo i kēia mau moʻolelo a e a e hoʻomanaʻo i i kona hōʻea ʻana a me ka haʻahaʻa me ka hoʻonani ʻia mai nā kānaka kahu hipa a me nā kānaka mai nā kūlana kiʻekiʻe e hoʻomanaʻo kākou e hahai a ua nui koʻu mahalo iā ʻoe e Ahu no ka manaʻo e mea ke e hoʻomākaukau kākou ke kāhea ʻo ia. A e hoʻomākaukau kākou e e a hōʻea i ka wahi kūpono ke hea mai kona leo a e kōkua, e lilo i kona lima kōkua. A no laila, kala mai ʻo ia nō a ʻo Puamana e nonolo nei. Akā, ʻo ia nō uh, koʻu mau manaʻo ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Mahalo. Um, e Kawehi kēia, um, kēia haʻawina nui. Um, a mahalo wau i ke Akua no nā haʻawina like ʻole o ke ola. A kekahi o nā haʻawina um, ahuwale, kekahi ʻaʻole. A ʻike ʻia ka, ʻike ʻia ana ka haʻawina a me ke aʻo ma hope mai um, o ka hihia. Akā, ʻike ʻo ia i nā mea a pau, a mākaukau ʻo ia e um, pōmaikaʻi iā kākou. No laila, um, e huli iā ia e nā hoa e manaʻoʻiʻo i kona lokomaikaʻi. A e um, kākoʻo kākou kekahi i kekahi ke komo um, kākou ma nā pōpilikia. I hiki iā kākou a pau ke lanakila a e hoʻi hou me ia. Um, Aloha nui wau iā ʻoukou e nā hoaaloha. Um, he noi haʻahaʻa iā ʻoukou e ka lehulehu e nānā ana, e komo mai, e leka uila mai, a e komo mai ma kēia kūkākūkā ʻana. Um, he, he kono kēia, a e mākaukau ʻoukou. um, mahalo nui. No laila, e pani ana kākou i kēia lā um, me ka pule hoʻokuʻu nā lono. E pule kākou i ko mākou Makua i loko o ka lani, e noho mai, eia nō hoʻi mākou ma ka panina o kēia hālāwai me ka mahalo no ka pōmaikaʻi e aʻo no ke ola me ka hānau ʻia ʻana o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. Ma nui nā haʻawina a mākou i aʻo ai, a e hoʻohana nō hoʻi i loko o ko mākou mau ola. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopalekana, e kiaʻi mai iā mākou mai nā hihia mai, nā hihia pili ʻuhane, nā pōpilikia pili ʻuhane. A e like me ka ʻōlelo ʻia ʻana e ko mākou poʻe kāula, e hiki mai ana ka manawa, e hiki mai ana ka lā e hoʻi hou mai ai ʻo Iesū, a e nui ana nā hana mana, e nui ana nā pōmaikaʻi, e nui ana ka hana a ke Akua, he manomano ka hana a ke Akua. No laila e ke Akua e alakaʻi ʻia ko, ko mākou mau keʻehina wāwae i mua e mālama aku, e kōkua aku i nā poʻe ʻōmaʻimaʻi, nā poʻe nele, nā poʻe ʻeʻepa, nā poʻe ʻilihune, a e ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻohui, e hoʻākoakoa nō hoʻi nā poʻe haʻahaʻa i loko o kēia ʻohana. Mahalo mākou iā ʻoe no kēia mau mea a pau loa āu i hāʻawi mai nei iā mākou, a eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ko mākou Aliʻi, ko mākou Kumu hoʻohālike ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou kākou a i kēia pule, kēia uh, Lōkapakiaʻe.